âme était malade, d'une fièvre sans nom. Mes joies étaient si fades, mes prières sans aucun son. Les blessures de mon passé saignaient encore et encore, et mon cœur était lassé de lutter contre la mort. J'ai entendu parler d'un médecin souverain qui pouvait tout changer par le simple toucher de sa main. Sans argent et sans mérite, je me suis traîné vers lui, et dans sa grâce infinie, il m'a accueilli dans la nuit. Il n'a pas utilisé de baume, ni de remède humain, mais par sa parole, mon royaume a trouvé un nouveau chemin. Par ses meurtrissures saintes, il a porté ma douleur, et il a calmé mes craintes et ranimé ma ferveur. Tu es mon divin guérisseur, Jéhovah Rapha, c'est ton nom. Tu restaures mon intérieur et tu m'offres le pardon. Là où le monde ne voit que des ruines et des pleurs, tu plantes l'arbre de la foi et fais naître les plus belles fleurs. Maintenant je marche en paix, non pas que je n'ai plus de cicatrices, mais chacune d'elles est le témoin de ton sacrifice. Je ne suis plus défini par la maladie ou le tort, mais par l'amour infini du Dieu qui a vaincu la mort. Tu es mon divin guérisseur, Jéhovah Rapha, c'est ton nom. Tu restaures mon intérieur et tu m'offres le pardon. Là où le monde ne voit que des ruines et des pleurs, tu plantes l'arbre de la foi et fais naître les plus belles fleurs. Tu es mon divin guérisseur, Jéhovah Rapha, c'est ton nom. Tu restaures mon intérieur et tu m'offres le pardon. Là où le monde ne voit que des ruines et des pleurs, tu plantes l'arbre de la foi et fais naître les plus belles fleurs. Le monde est une tempête d'accusations et de peur, et mon âme est inquiète face à sa grande fureur. Le vent de l'ennemi souffle avec force et méchanceté, et je cherche à bout de souffle un lieu pour me cacher. Ma propre justice est une feuille qui s'envole, et mon cœur imparfait ne trouve aucune parole. L'éclat de ta présence est si saint, si pur, si vrai, que mon impure conscience de frayeur se tairait. Mais il y a un lieu secret, une fente dans le roc où se cache le décret qui me sauve du choc, comme Moïse sur la montagne.
de son ombre couvrira. Non pas que je le mérite, cette grande protection, mais parce que mon sauveur habite le rocher de la rédemption. Christ est le rocher frappé pour ma faute et mon péché, et en lui je suis sauvé et pour toujours caché. Dans le creux du rocher tu me caches par ton amour, et ta main vient me placer loin du mauvais jour. Là ta gloire passée ne me consume pas, car ton immense grâce de son ombre me couvrira. Dans le creux du rocher tu me caches par ton amour, et ta main vient me placer loin du mauvais jour. Là ta gloire passe et ne me consume pas, car ton immense grâce de son nom me couvrira. Ma vie était un enchevêtrement de fils sans direction, et dans mon cœur la peur ne trouvait aucune solution. Les fils noirs du pleur et les gris du doute se mêlaient au manteau de ma démarche maladroite. Je ne comprenais pas la trame de cette toile si étrange. Pourquoi la joie se déverse et pourquoi je me fais tant de mal. Chaque nœud, chaque fil semblait une erreur fatale, et je perdais le secret dans ma plainte habituelle. Mais je ne savais pas que là-haut il y a un tisserand d'amour qui, avec une grâce compatissante, tisse ma douleur. Il ne regarde pas d'en bas comme moi avec ma vision, mais dans son grand travail tout a une raison. Tu es le tisserand de mes jours, et en tes mains je me confie. Que mes luttes et mes joies accomplissent un dessein. Tiens bien que je vois maintenant un revers de fils sans rime ni raison. Je sais qu'à la fin je verrai l'œuvre de ton cœur. Le fil rouge de ton sang a traversé mon être pour que ma vie parvienne à obéir à ta tapisserie. Et un jour depuis le ciel, je verrai le côté principal, et je comprendrai avec une attention particulière ton art céleste. Tu es le tisserand de mes jours, et en tes mains je me confie. Que mes luttes et mes joies accomplissent un dessein. Tiens bien que je vois maintenant un revers de fils sans rime ni raison. Je
était un silence pesant et angoissant, le silence de l'offense et d'un cœur obéissant. J'étais prisonnier du doute et des chaînes du regret, et je suivais une route qui vers la mort me menait. Le seul bruit que j'entendais était le son de mes chaînes qui à chaque pas sonnait le rappel de toutes mes peines. Je n'osais pas crier, ni même chanter un refrain, car ma voix était liée par un tourment sans fin. Mais un jour, un son nouveau a brisé la tyrannie, plus puissant et plus beau que toute autre mélodie. Ce n'était pas le son du tonnerre, ni celui d'un tremblement, mais le son du bois sur la terre, de la croix de ton tourment. Et j'entends le son de la liberté, l'écho des chaînes qui tombent, le cri de la captivité qui dans la grâce succombe. Le silence a été rompu par le chant de la rédemption. Je ne suis plus invaincu, mais l'enfant de l'adoption. Ma voix autrefois muette chante maintenant un chant, une louange parfaite pour mon sauveur triomphant. Je chante la fin de la guerre, je chante la fin de la nuit, et le son de ma prière est le fruit de ton esprit. Et j'entends le son de la liberté, l'écho des chaînes qui tombent, le cri de la captivité qui dans la grâce succombe. Le silence a été rompu par le chant de la rédemption. Je ne suis plus invaincu, mais l'enfant de l'adoption. Et j'entends le son de la liberté, l'écho des chaînes qui tombent, le cri de la captivité qui dans la grâce succombe. Le silence